Florence Nightingale, pionera de la enfermería y la visualización de datos. ¿Sabías que Florence Nightingale inventó el gráfico circular para presentar datos de salud? Así es, pero eso no es todo. Rechazó múltiples propuestas de matrimonio para dedicarse a su carrera y es conocida como la Dama de la Lámpara por su dedicación nocturna a los hospitales. ¿Conocías estas curiosidades? Déjalo en los comentarios y dime cuál te sorprendió más. Si te gustó este dato, dale like y suscríbete para más historias que no encontrarás en los libros de historia. Comparte este short con un amigo y sorpréndelo con estas anécdotas únicas. Y recuerda, activa la campanita para no perderte el próximo vídeo.